وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وأن أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل صدق رسول الله ونطق حبيب الله فيما قال أو كما قال Pek aziz ve muhterem musulmanlar, bugünki cumamıznı Allahu Teala bütün ümmeti Muhammed içün hayırlarğa vesile olmasını nasip eylesin. Ramazan ayını ozğardıq ve bu Ramazan ayında saip olğanımız çoq güzellikler oldı. Bularnı Ramazan ayından soñra da devam ettirmelimiz. Kene bu ay içerisinde Ramazan ayınıñ bereketi kenişleşti. Aldatılğan, mazlum ve ihtiyac içindeki qardaşlarımızğa yardım etmeniñ zevqını tattıq. Bu da yıl boyunca, belki bir ömür boyunca devamı arzulanğan bir şeydir. Çünki Peyğamber Efendimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde buyurmıştır ki, Allahnıñ eñ çoq hoşuna ketken ameller, az da olsa devamlı yapılğan amellerdir. Biz de güzel amellerimizni devamlı yaparaq, Allahnıñ sevdigi insanlar arasında olmaya ğayret eteyik. Bu arada oraza tutaraq, yoqsul, faqır, muhtac ve çaresiz insanlarnıñ ruh allarını nefsimizde yaşama fırsatı buldıq ve maneviyat ceetten olarnen bir alda oldıq. Fıtır, zekât ve diger maddiy ibadet ve yardımlarımıznen eñ azından olarnıñ bir qısmınıñ yaralarını sarmağa ğayret ettik. Muhterem musulmanlar, ayat devam ete ve er dönem kendi mesüliyetlerinen kele. Bir ibadet mevsimi soñuna yetken soñ, bir başqa hayırlı hızmet künleri qapımıznı çala. Misal olaraq, şevval ayda da eda etmemiz kerek olğan vazifelerimiz aqqında söz açsaq, bunlardan biri, Şevval ayında bir miqdar oraza tutmaqtır. Peyğamber Efendimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, şevval ayı orazası haqqında bizlerge şöyle buyurğandır, Kim Ramazan orazasını tutar ve oña şevval ayından da altı kün ilâve etse, sanki yıl boyu oraza tutmuş olur. Bizler de eger imkânımız olsa, Bu orazalarnı tutaraq, bir yıl oraza tutqan sevabına nail olayıq. Aziz musulmanlar, şevval ayından itibaren eki ay boyunca diger bazı hayırlı hızmetlerimiz daa bar ki, bularnıñ başında da hac ve qurban ibadetlerimiz kelir. İşte bu dönemde camilerimizden hacğa ketmege muracaat etken qardaşlarımıznıñ hac ve ümre ibadetlerinen bağlı meselelerini ögrenmek kerektir. Diger taraftan hac ibadetinden birlikte añılğan bir başqa ibadetimiz ise qurban ibadetimizdir. Qurban malnen yerine ketirilgen ve Quran-ı Kerimimizde Rabbiñ içün namaz qıl, qurban çal emrinen imkânı olğan musulmanlardan istenilgen bir ibadettir. Bu müim ibadetni soñ senelerde Qırım Müftiyatı taraflarından teşkil etmege ğayret etile. Bunıñnen qurban ibadetinden qast olunğan mana ve ikmeti çoq daa güzel bir şekilde kerçekleştirme imkânını bulğan olamız. Qurban ibadetinden beklengen ikmetni daa yayğın alğa ketirmek kerekmiz. Sayğılı cemaat, hutbemizni bir hadis-i şerif manasınen bitirmek isteyim. Sevgili Peyğamber Efendimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem buyura ki, İmkânı olıp da qurban çalmağan bizim namazgâhımızğa yaqınlaşmasın. Allahu Teala cümlemizden razı olsun, bizim qılacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı qabul ve maqbul eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillâh, elhamdülillâh, elhamdülillâhi hamdel kâmilîne ve. İbadet.